Seattle is about 100 miles south of the Canadian border on the west coast of the United States. It is a lush, evergreen city lying between Puget Sound and Lake Washington, with abundant parklands and surrounded by towering mountains and forests. Widely known for its overcast weather, when the sun does come out, the spectacular beauty of the waterways, forests, and distant mountains combine to make Seattle one of the most stunning cities in the U.S. Classic architecture, leafy public squares, and wide, breezy streets make exploring downtown Seattle a fun experience. For great views of the city, visit the observation deck on the 35th floor of Smith Tower, or see some of Seattle's oldest buildings in nearby Pioneer Square. A distinctive feature of downtown is the Seattle waterfront, which is famous for eateries and seafood restaurants, as well as being a launching point for pleasure craft cruising the Sound. Back in downtown, it's just a short but steep climb from the waterfront to the lively Pike Place Market. Here you can sample some of the freshest catches from the waters of the Pacific Northwest, and also chat to local producers who harvest and sell the goods on display. The market has many bars and eateries, stalls and souvenir shops, as well as America's first Starbucks store. Wherever you go in Seattle, you're never far from the water. Puget Sound is to the west, Lake Washington is to the east, and to the north is Lake Union, whose eye-catching floating homes were made famous in the movie Sleepless in Seattle. Located at Boeing Field, about 15 minutes drive from downtown, is the Seattle Museum of Flight. This amazing museum displays air and spacecraft from the earliest Wright brothers flyer to modern jets. For the most famous views of Seattle, head over to Cary Park on the south side of Queen Anne Hill. The park is not far from the Seattle Center, so it's the perfect spot to see the famous Space Needle in all its glory, especially when the sun goes down. The Seattle Center is home to the Pacific Science Center and the popular International Fountain, as well as Seattle's most recognized landmark, the Space Needle. From the 520-foot high observation deck, you'll have superb views of the city, and if the weather is clear, you can see all the way out to Mount Rainier. On a clear day, the snow-covered peak dominates the Seattle skyline, and it can be seen from all parts of the city. หน่อยก็คือย่อมาจาก University of Washington ค่ะก็อยู่ที่ Washington State มีหลายคนต้องงง Washington State กับ Washington DC ด้วยแสดงว่า DC นี่คือเป็น District of Columbia โอเคอันนี้ Washington State คือ Seattle ใช่ไหมครับค่ะปีที่แล้วเพิ่งไปเรียนภาษาที่ยูดับมาแล้วก็อัพ IELTS จาก6เป็น7ก็เลยสบายหน่อยเมืองที่น่าอยู่นะคะสวยแล้วก็เหมือนเราได้ดูหนังเลยค่ะก็ดูว่าแบบเมืองมันดูโอเคเลยแล้วก็อากาศก็ไม่หนาวมากนะคะก็เหมือนเมืองไทยก็เลยคิดว่าเมืองนี้น่าจะแบบโอเคสำหรับเราค่ะก็ศึกษามาหลายเมืองมากแต่ว่าญาติแนะนำว่าซีแอตเทิลอากาศดีแล้วก็มีผู้คนเป็นมิตรค่ะพอได้ไปลองแบบศึกษาเยอะๆเนี่ยก็รู้ว่ามีมหาลัยที่มีชื่อเสียงที่น่าสนใจก็เลยทำให้อยากเรียนที่นี่ค่ะUniversity of Washington ค่ะเพราะว่าติดท็อปด้วยแล้วก็มหาลัยสวยด้วยค่ะแล้วมีเหตุผลอื่นไหมทางของโบเท่าที่ศึกษาคอร์สที่เราจะเรียนกันเนี่ยคือคอร์สแต่ละคอร์สเนี่ยจะมีการฟังพูดอ่านเขียนแต่ละเลเวลเนี่ยคนเราจะไม่เท่ากันนะคะก็คือเราจะได้เรียนในเลเวลที่เราเหมาะสมทั้ง